Wah, hei, lihat di sini teman-teman. Wow, sudah ada tumpukan benda-benda berlumpur teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Wow, ini lumpur berwarna merah teman-teman. Wow, kalau gitu langsung kita kumpulkan saja ya teman-teman. Widih, widih, cantik-cantik sekali teman-teman. Wow, kita ambil yang merah dulu. Wow, glowing teman-teman. Wih, besar. Wow, cantik teman-teman. Wow, mantap-mantap sekali ya teman-teman. Widih, ada yang warna kuning teman-teman. Wow, ada yang berwarna biru. Mantap. Wih, cantik-cantik teman-teman. Wow, mantap. Wih, ini apa teman-teman? Wow, ada benda unik teman-teman. Besar. Wow, berwarna merah, ada capitnya teman-teman. Widih, kira-kira itu apa ya teman-teman? Wow, berwarna biru. Wow, mantap teman-teman. Wih, banyaknya teman-teman, berwarna-warni. Wow, wih, ada yang besar juga teman-teman. Wow, tinggal 2. Glowing sekali ya teman-teman. Wow, cantiknya. Sekarang kita cari air bersih ya teman-teman. Lihat teman-teman, sudah ada air bersih. Wow, kita bersihkan benda berlumpur ya teman-teman. Jadi, kira-kira ini apa teman-teman? Wow, ternyata ini hewan angsa teman-teman. Hati-hati ya teman-teman, awas disasar. Wow, ini apa teman-teman? Wih, sudah terlihat bergaris-garis teman-teman. Wow, ini hewan zebra teman-teman. Nih, cantik teman-teman. Wow, kita ambil yang berwarna kuning teman-teman. Asik, asik, asik. Widih, ternyata ini hewan kambing teman-teman. Mek. Teman-teman yang belum subscribe ya teman-teman. Wih, ini lagi teman-teman, berwarna merah. Wow, ternyata yang ini hewan domba teman-teman. Wih, mantap. Apa ini teman-teman? Wih, sepertinya mulutnya terbuka ya teman-teman. Wow, yang ini ayam jantan teman-teman. Kukuruyuk. Wih, cantik teman-teman, warna kuning. Wehehe, lihat di sini teman-teman. Ternyata yang ini hewan gajah teman-teman. Wow, besar sekali teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Wih, besar teman-teman. Wow. Tada, lihat teman-teman. Ternyata ini hewan kerbau. Wow, kerbaunya sedang mandi teman-teman. Wih, apa ini? Wow, segar sekali teman-teman. Wadidaw, yang ini ternyata palu ontor. Nih, om bermain mata dengan saya teman-teman. Hehehe. Wow, glowing teman-teman. Wow, yang ini hewan harimau teman-teman. Widih, seramnya teman-teman. Giginya tajam. Wow, warna merah lagi teman-teman.
ada capitnya teman-teman. Yang ini hewan kepiting. Kepiting Humaya teman-teman. Wow, kita ambil yang besar lagi teman-teman. Widih, ini apa ya? Wow, ternyata yang ini hewan sapi teman-teman. Mbak. Wow, apa ini teman-teman? Widih, yang ini badak teman-teman. Ada culanya. Wow, mantap-mantap sekali teman-teman. Saya mau ambil yang warna pink dulu. Wih, kira-kira ini apa teman-teman? Wadidaw, lihat di sini teman-teman. Ternyata ini hewan kuda. Wih, cantik kudanya teman-teman. Wow, apa ini teman-teman? Weh, yang ini ternyata hewan rusa. Nih, tanduknya seperti ranting pohon ya teman-teman. Wow, warna biru teman-teman. Wow, sudah bersih. Ternyata ini hewan kelinci. Hih, cantik teman-teman. Wow, seram sekali teman-teman. Ternyata ini hewan singa. Wow, seram. Wow, ada lagi hewan ayam teman-teman. Ini ayam betina. Kakak petak. Oh, tinggal sedikit teman-teman. Kita ambil yang merah dulu. Wah, cantik teman-teman. Ternyata ini hewan cheetah teman-teman. Wih, sepertinya suaranya seperti kucing teman-teman. Wow, ini apa ya teman? Wah, mantap sekali teman-teman. Yang ini hewan monyet. Nyam nyam nyam. Dia sedang makan pisang. Wow, tinggal 3 teman-teman. Kita ambil yang biru dulu. Wih, glowing teman-teman. Wow, sudah bersih. Yang ini ternyata hewan panda. Gendut teman-teman. Wow. Ini apa ya? Wow, cantik sekali teman-teman. Yang ini hewan bebek. Kuek, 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 kuek. Terlihatnya ini yang terakhir teman-teman. Wow, ternyata ini hewan kucing teman-teman. Wow, sekarang mainan sudah bersih semua. Jangan lupa subscribe ya teman-teman.